Fræðsla úr orði Guðs. Hvaða dagur er hvíldadagur? Skiptir það máli? Í þessu erindi vill ég draga það fram hvað dagur er hvíldadagur út frá Biblíunni, hvers vegna það skiptir máli og helstu röksemdir sem menn hafa komið með gegn hvíldadagi Biblíunnar. Vissir þú að áður en Adam og Eva féllu í synd, þá skapaði Guð mjög mikilvægan dag og Guð helgaði þennan dag sem næstum allir hafa gleymt. Vissir þú að þessi dagur er ekki aðeins eitthvað sem gerðist í fortíðinni, heldur hefur hann mikilvæga þýðingu fyrir okkur í dag. Í Opinberunarbókinni 14:67 þar finnum við boðskap frá Guði sem er kallaður eilífur fagnaðarboðskapur til að búa fólki sitt undir að Jesús komi aftur. Þar segir: og ég sá annan engil fljúga hálfkol himins. Hann hélt á eilífum fagnaðarboðskap til að boða þeim sem á jörðinu búa og sérhverri þjóð og kynkvísl, tungu og líð, og sagði hárri röddu: óttist Guð og gefið honum dýrð, því að komin er stund dóms hans. Tilbiðið þann sem gjört hefur himininn og jörðina og hafið og uppsprettur vatnana. Boðskapur Guðs til heimsins er að tilbiðja skaparann. Á sama tíma og þróunarkenningin er kennd í flestum skólum, sendir Guð heiminum skilaboð að tilbiðja skaparann. Hver er skaparinn? Jóhannes 1:1-3 segir: í upphafi var orðið, og orðið var hjá Guði, og orðið var Guð. Hann var í upphafi hjá Guði, allir hlutir urðu fyrir hann, án hans var ekki neitt sem til er. Jesús skapaði allt. Fyrsta Mósebók segir okkur að á fyrsta og öðrum degi skapaði Guð ljósið og festinguna. Á þriðja degi skapaði Guð gróður. Á fjórða degi gerði Guð minna ljósið og hið stærra ljós. Á fimmta degi skapaði Guð fuglana og fiskana. Við skulum nú lesa hápunkt sköpunarinnar. Fyrsta Mósebók 1:26. Guð sagði: vér viljum gjöra manninn eftir vori mynd, líkan oss, og hann skal drottna yfir fiskum sjávarins og yfir fuglum loftsins og yfir fénaðinum og yfir villidýrunum og yfir öllum skriðkvikindum sem skríða á jörðinni. Við komum ekki frá öpum, eins og þróunarsinnar vilja halda fram. Við rekum uppruna okkar aftur til sköpunar og til Guðs, ekki frá öpum eða miklahvelli. Í fyrstu Mósebók 2:2-3 segir: Guð lauk á hinum 7. degi verki sínu hann hafði gjört og hvíldist hinn 7. dag af öllu verki sínu hann hafði gjört. Og Guð blessaði hinn 7. dag og helgaði hann, því að á honum hvíldist Guð af verki sínu sem hann hafði skapað og gjört. Þegar við komum að lokum sköpunarsögunar, þá sjáum við eitthvað sem er óvenjulegt. Það segir í fyrstu Mósebók 1:31: og Guð leit allt sem hann hafði gjört, og sjá, það var harla gott. Það var kveld og það var morgun, hinn 7. dagur. Svo virðist sem Guð hafi lokið við að skapa allt þarna í þessu versi, en þegar við förum yfir í næsta kafla, þá segir: Guð lauk á hinum 7. degi verki sínu hann hafði gjört og hvíldist hinn 7. dag af öllu verki sínu hann hafði gjört. Þannig að 7. dagurinn, hvíldadagurinn, er hluti af sköpunarverkinu. Við getum séð þetta fyrir okkur svona. Ef við tökum sem dæmi málari sem vinnur að meistaraverki, segjum sem svo að á fyrsta degi vinnur málarinn með strigan og gerir skissu af mynd. Hann horfir á og sér að þetta er gott. Annan daginn skipuleggur málarinn verkið og blandar litunum. Hann sá það og sagði að það væri gott. Þriðja daginn dregur málarinn fram bakgrunnin og einhverja skugga. Hann sá það og sagði að það væri gott. Fjórða daginn og 5. daginn vinnur málarinn með tré og annan gróður. Á 7. degi leggur hann loka hönd á verkið og stígur tilbaka til að sjá verkið og segir að þetta sé mjög gott. Hefur listamaðurinn þá lokið verkinu? Já og nei. Fallega listaverkið er klárt, en það vantar eitt sem hvert málverk verður að hafa: undirskrift málarans.
Án undirskriftar málarans getur hver sem gert tilkall til meistarverksins. Guð kláraði að skapa allt á 7. degi, en setur undirskrift sína á verkið á 7. deginum. Þess vegna kallar Guð hvíldardaginn tákn, hans eilífa tákn. Eða eins og við lesum í Esekíel 20:12: Ég gaf þeim og hvíldardaga mína að þeir væru sambandstákn milli mín og þeirra, til þess að menn skyldu viðurkenna að ég, Drottinn, sá sem helgar þá. Í 1. Mósebók 2:1-3 gerði Guð þrennt. Þannig algjörðist himinn og jörð og öll þeirra prýði. Guð lauk á hinum 7. degi verki sínu hann hafði gjört, og hvíldist hinn 7. dag af öllu verki sínu hann hafði gjört. Og Guð blessaði hinn 7. dag og helgaði hann, því að á honum hvíldist Guð af verki sínu sem hann hafði skapað og gjört. Guð gerði þrennt. Hann hvíldi sig, hann blessaði daginn og hann helgaði 7. daginn. Með öðrum orðum, hann tók hann frá, og þegar Guð blessar eitthvað það blessað að eilífu. 1. Krónikubók 17:27 segir: Það sem þú, Drottinn, blessar blessað að eilífu. Við sjáum að 7. dagurinn kallaður hvíldardagur, minnisvarði sköpunina, til að minna okkur á að við komum ekki frá öpum. Sá sem heldur 7. daginn heilagan getur ekki orðið trúleysingi eða þróunarsinni. Hvers vegna? Vegna þess að hvíldardagurinn minnir okkur á að Guð skapaði okkur, og þá þurfum við ekki að vera að velta okkur upp úr hver uppruni okkar Vill Satan að við munum eftir sköpuninni og skapara okkar? Hvað finnst þér? Alls ekki. Þess vegna kom hann þróunarkenningunni á framfæri og fölskum hvíldardegi til að fá okkur til að hugsa að kannski væri engin Guð til, vitandi að djöfullinn myndi leitast við að leiða okkur til að gleyma því hver skaparinn Þá skrifaði Guð með sínum eigin fingri í Boðorðunum 10 þennan minnisvarða sköpunina. Lögmál Guð segir: minnstu þess að halda hvíldardaginn heilagan. 6 daga skalt þú erfiða og vinna allt þitt verk, en 7. dagurinn hvíldardagur helgaður Drottni Guði þínum. Hvers vegna sagði Guð: minnstu þess? Þetta eina boðorðið sem byrjar á þessum orðum, og það sem Guð sagði okkur að muna. Allur heimurinn vill gleyma því. Nú vil ég spyrja þig: manstu eftir einhverju sem þú vissir aldrei áður? Það ekki hægt. Svo augljóslega hefur hvíldardagurinn verið til staðar áður en Guð skrifaði boðorðin 10. Annars hefði Guð ekki byrjað boðorðið með þessum orðum: minnstu þess. Guð sá að það nauðsynlegt fyrir mannin að hvíla sig frá erfiði sínu og að minnast Guðs sem skapara síns. Hvíldardagurinn heilagur dagur, gæðastund okkar með Guði. Að halda hvíldardaginn á engan hátt ok eða ánauð, heldur það vikulegt tækifæri til að rækta samband okkar við Guð. Hvers vegna þurfum við að halda hvíldardaginn? Svarið við því að finna í 4. boðorðinu sjálfu, því að á 6 dögum gjörði Drottinn himinn og jörð, hafið og allt sem í þeim og hvíldist 7. daginn. Fyrir því blessaði Drottinn hvíldardaginn og helgaði hann. Sumir segja: ég held alla daga heilaga, en aðeins Guð getur gert dag heilagan. Guð talaði hvíldardaginn, ekki bara einhver dag. Hvaða dagur hvíldardagur? Guð segir okkur hvaða dagur hvíldardagur. Það segir 7. dagur, og við vitum að laugadagur 7. dagurinn, en sunnudagurinn 1. dagur vikunar. Getum við verið viss að laugadagurinn sé 7. dagur vikunar? Spurning: hvaða dag dó Jesús? Hann dó á föstudegi. Þú sérð, samkvæmt Biblíunni, þegar sólin sest, byrjar nýr dagur. Við getum séð þetta allt í gegnum 1. Mósebók. Þannig að sólin var að nálgast sjóndeildarhringinn þennan föstudag, sem þýddi að hvíldardagurinn var í nánd. Lúkas 23, 54-56. Það var aðfangadagur og hvíldardagurinn fór í hönd. Konur þær komið höfðu með Jesú frá Galileu fylgdu eftir og sáu gröfina og hvernig líkami hans var lagður. Þær snéru aftur og bjuggu ilmjurtir og smyrsl
Hvíldardaginn héldu þær kyrru fyrir samkvæmt boðorðinu. Samkvæmt hvaða boðorði? 4. boðorðinu. Það er þar sem Guð segir okkur að 7. dagurinn sé hvíldardagur drottins Guðþins. Svo hér höfum við fylgjendur Krists eftir dauða hans sem halda hvíldardagsboðorðið. Augljóslega er hvíldardagur Biblíunnar dagurinn eftir föstudaginn vegna þess að Jesús dó á föstudegi og daginn eftir héldu fylgjendur hans hvíldardagsboðorðið. Spurning: hver annar hvíldi í gröfinni þann hvíldardag? Jesús, drottinn vor. Hvaða dag reis Jesús upp? Hann reis upp á sunnudeginum. Hvaða dagur er það samkvæmt Biblíunni? Látum okkur sjá. Lúkas 24, 1-3 segir: Nú á 1. degi vikunnar, mjög árla morguns, komu þeir að gröfinni og báru með sér kryddjurtirnar sem þeir hefðu búið til, og nokkrir aðrir með þeim. Hvaða dagur er 1. dagur vikunnar? Við vitum að það er sunnudagur. Þess vegna halda flestir í heiminum upp á páskadag á hverju ári. Kristur reis upp á sunnudegi. Jesús dó á undirbúningsdeginum, deginum sem við köllum föstudag. Hann hvíldi sig í gröfinni á hvíldardegi eða 7. degi. Þá reis hann upp 1. dag vikunnar sem við köllum sunnudag. Þannig að hvíldardagurinn, dagur drottins, er dagurinn á milli föstudags og sunnudags sem við almennt köllum laugardag. Lúkas skrifaði Guðspjallið 35 árum eftir upprisuna og hvergi gefur hann til kynna að þeir hafi haldið annan helgan dag. Þannig að við sjáum að Kristur hvíldi í gröfinni á hvíldardeginum. Þannig sjáum við hvaða dagur er hvíldardagur. Margir halda því fram að hvíldardagurinn hafi aðeins verið gefinn gyðingum og því þurfum við ekki að halda hann heilagan. Hér eru nokkrar traustar ástæður fyrir því að hvíldardagurinn var ekki aðeins gefinn gyðingum. Adam og Eva voru ekki gyðingar. Guð blessaði 7. daginn og helgaði hann áður en syndin kom í heiminn. Adam og Eva eru einu manneskjurnar við sköpunina. Voru Adam og Eva gyðingar? Nei, Adam og Eva standa fyrir allt mannkynið. Í Markús 2:27 segir: hvíldardagurinn var til mannsins vegna en eigi maðurinn vegna hvíldardagsins. Þetta var frábært tækifæri fyrir Jesú til að taka af allan vafa hvíldardaginn. Þess í stað gaf hann skýra yfirlýsingu að hvíldardagurinn væri gerður fyrir mannin. Önnur staðreynd sem sýnir að hvíldardagurinn var ekki aðeins fyrir gyðinga er að hinn boðorðin 9 eru ekki bara fyrir gyðinga. Guð skrifaði boðorðin 10 á stein. Boðorðin: þú skalt ekki drepa, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki drýja hór, eru hinn 9 aðeins fyrir gyðinga. Ísraelsmönnum var einnig uppálagt að útlendingar á meðal þeirra skyldu einnig halda hvíldardaginn. Við lesum það í boðorðunum sjálfum í 2. Mósebók 20:10. En 7. dagurinn er hvíldardagur helgaður drottni Guði þínum. Þá skalt þú ekkert verk vinna og ekki sonur þinn eða dóttir þín, þræll þinn eða ambátt þín eða skepnur þínar eða nokkur útlendingur sem hjá þér er innan borgarhliða þinna. Við lesum líka í Jesaja 56:6 þar sem segir: og útlendinga sem gengið hafa drottni á hönd til þess að þjóna honum og til þess að elska nafn drottins, til þess að verða þjónar hans, alla þá sem gæta þess að vanhelga ekki hvíldardaginn og halda fast við minn sáttmála. Þannig segir spámaðurinn Jesaja að útlendingar ættu að halda hvíldardaginn, og hann heldur áfram í versi 7 þar sem hann segir: því að hús mitt skal nefnast bænahús fyrir allar þjóðir. Þannig er hvíldardagurinn fyrir allt fólk, ekki bara fyrir gyðinga. Jesaja segir okkur líka að eftir endurkomu Jesú mun allt hold halda hvíldardaginn, eða eins og hann segir í Jesaja 66:23: og á mánuði hverjum tunglkomudaginn og á viku hverri hvíldardaginn skal allt hold koma til þess að falla fram fyrir mér, segir drottinn. Önnur staðreynd sem sýnir að hvíldardagurinn var ekki aðeins fyrir gyðinga
er að Lúkas, sem var ekki gyðingur, hélt hvíldardaginn. Lúkas ferðaðist með Páli og þeir vissu báðir að hvíldardagurinn er minnisvarði sköpunarinnar. Til dæmis í Póstulagssögunni 16:13 segir: Hvíldardaginn gengum við út fyrir hliðið að á einni, en þar hugðum við vera bænastað. Sumir halda því fram að Jesús hafi brotið hvíldardaginn. Þá vísa menn gjarnan í Jóhannes 5:18 þar sem segir: Nú sóttu gyðingar enn fastar að taka hann að lífi, þar sem hann braut ekki aðeins hvíldardagshelgina heldur kallaði líka Guð sinn eigin föður og gjörði sjálfan sig þannig Guði jafnan. Gyðingar voru að ásaka Jesú að rjúfa hvíldardaginn þegar hann læknaði lama mann. Gamla testamentið gefur engin lög gegn því að lækna á hvíldardegi eða segja við mann: stattu upp, takk rekkju þína og far heim til þín. Þetta voru reglur sem gyðingar höfðu bætt við. Því var bætt við af fræðimönnum og var orðið eitt af þeirra fjölmörgu erfikenningum. Jesús braut ekki hvíldardags-lögmálið með því að lækna sjúka, því eins og hann segir í Mattheus 12:11-12: Nú á einhver yðar eina sauðkind og hún fellur í gryfju á hvíldardegi. Mundi hann ekki taka hana og draga upp úr? Hve miklu er þó maðurinn sauðkindinni fremri? Það er því leyfilegt að gera góðverk á hvíldardegi. Margir halda því fram að hvíldardagurinn sé aðeins hluti af gamla sáttmála gyðinga, því eins og segir í 2. Mósebók 31:13: Tala þú til Ísraels manna og seg: Sannlega skulu þér halda mína hvíldardaga, því að það er teikt milli mín og yðar frá kyni til kyns, svo að þér vitið að ég er drottinn, sá er yður helgar. Biblían segir að hvíldardagurinn hafi verið tákn milli Guðs og Ísraels. Hins vegar segir textin ekki að hann hafi eingöngu verið tákn milli Guðs og Ísraels. Guð gaf Ísrael boðorðin 10 af því að þeir voru þjóð hans á þeim tíma, en þau eru ekki eingöngu bundin við Ísrael. Væri það ekki gagnlegt fyrir kristna menn að vera minntir vikulega á sköpunarverk Guðs og að við eigum að hvílast þar sem hann hvíldist frá verkum sínum í þessu streituvaldandi kapplaupi sem við lifum í? Þvílík blessun sem það er. Hvíldardagurinn er táknið milli Guðs og allra sköpunar hans. Það felur í sér þig og mig. Páll segir líka í Rómverjabréfinu 2:28-29: Ekki er sá gyðingur sem er það hið ytra og ekki það umskurn sem er það hið ytra á holdinu, en sá er gyðingur sem er það hið innra, og umskurnin er umskurn hjartans í anda en ekki í bókstaf. Lofstýr hans er ekki af mönnum heldur frá Guði. Þannig eru allir sem tilheyra Guði andlegir gyðingar og þar með er þetta tala til okkar líka. Sumir halda því fram að hvíldardagurinn hafi verið negldur á krossinn. Þess til stuðnings vísa þeir í Kólussubréfið 2:14 þar sem segir: Hann afmáði skuldabréfið sem þjakaði oss með ákvæðum sínum. Hann tók það burt með því að negla það á krossin. En Páll er ekki að segja hér að boðorðin 10 hafi verið negld á krossin. Skuldabréfið er ekki boðorðin 10. Skuldabréfið er sekt okkar gagnvart boðorðunum. Margir segja að við þurfum ekki að halda hvíldardaginn heilagan vegna þess að við erum ekki undir lögmáli heldur undir náð, og vísa þá gjarnan í Rómverjabréfið 6:14 þar sem Páll segir: Synd skal ekki drottna yfir yður, því að ekki eru þér undir lögmáli heldur undir náð. Hvað þýðir það? Lestu vers 15. Hvað þá? Eigum við að syndga af því að við erum ekki undir lögmáli heldur undir náð? Fjarri fer því. Páll segir hér skýrt: Hvað eigum við þá að syndga? Hvað er synd? Það er að brjóta lögmál Guðs, eða eins og segir í 1. Jóhannesarbréfi 3:4: Hver sem synd rýir fremur á lögmálsbrot, syndin er lögmálsbrot. Það að við erum undir náð gefur okkur ekki frelsi eða leyfi til að brjóta eitt af boðorðunum 10. Sumir segja að við eigum að halda heilagan dag drottins sem sé sunnudagur. Spámaðurinn Jesaja gerir það ljóst hvaða dagur er dagur drottins. Jesaja 58:13 segir: Ef þú varast að vanhelga hvíldardaginn
Varast að gegna störfum þínum á helgum degi mínum ef þú kallar hvíldardaginn feginsdag hinn helga dag drottins. Það engin vísbending í Biblíunni að sunnudagur sé dagur drottins. Jesús segir einnig í Markús 2:28: Því mannssonurinn einnig herra hvíldardagsins. Hvíldardagurinn sem 7. dagurinn því dagur drottins. Margir vilja halda sunnudaginn heilagan til heiðurs upprisunni, en það engin þörf á að halda sunnudaginn heilagan til heiðurs upprisunni því að okkur hefur verið gefin annað tákn til heiðurs upprisu Krists. Skírnin okkur gefin til heiðurs upprisunni, ekki sunnudagur. Í Rómverjabréfinu 6:3-4 segir: Eða vitið þér ekki að allir vér sem skírðir til Krists Jesú skírðir til dauða hans? Vér því dánir og greftræðir með honum í skírninni til þess að lifa nýju lífi eins og Kristur var uppvakinn frá dauðum fyrir dýrð föðurins. Þannig skírnin táknum upprisu Krists, ekki sunnudagur. Það því engin rök fyrir því að færa helgi hvíldardagsins yfir á sunnudag eða halda því fram að hvíldardagurinn sé ekki í gildi lengur. Þvert á móti þá sjáum við að postularnir héldu hvíldardaginn eins og við sjáum í Postulasögunni 17:2. Eftir venju sinni gekk Páll inn til þeirra og 3 hvíldardaga ræddi hann við þá og lagði út af ritningunum. Hvíldardagurinn var einnig haldinn í heiðri í Antíókíu, eins og við lesum í Postulasögunni 13:42-44. Þegar þeir gengu út báðu menn að mál þetta rætt við þá aftur næsta hvíldardag, og samkominu var slitið fylgdu margir gyðingar og guðrætnir menn sem tekið hefðu trú gyðinga þeim Páli og Barnabasi, en þeir töluðu við þá og brýndu fyrir þeim að halda sig fast við náð Guðs. Næsta hvíldardag komu nálega allir bæjarmenn saman til að heyra orð drottins. Það sama má segja í Filippí, í Postulasögunni 16:13. Hvíldardaginn gengum við út fyrir hliðið að á einni, en þar hugðust við vera bænastað. Einnig í Þessalóníku, Postulasagan 17:2. Eftir venju sinni gekk Páll inn til þeirra og 3 hvíldardaga ræddi hann við þá og lagði út af ritningunum. Það sama má segja Korintu, Postulasagan 18:4. Hann ræddi við menn í samkunduhúsinu hvern hvíldardag og reyndi að samfara bæði gyðinga og Grikki. Þannig getur þú séð að frumkristnir menn héldu hvíldardaginn heilagan. Jesús breytti ekki hvíldardeginum. Enginn af postulunum breytti honum. Hvíldardagurinn okkar gæða tími, heilagur tími með heilugum Guði. Við minnumst hans á sérstakan hátt á hvíldardeginum, og áður en Jesús kemur aftur verður hið eilífa fagnaðarerindi predikað, eins og segir í Opinberunarbókinni 14:7. Óttist Guð og gefið honum dýrð, því að komin stund dóms hans. Tilbiðið þann sem gjört hefur himininn og jörðina og hafið og uppsprettur vatnana.